Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara-syedara ulôn tuan banmandum peunonton YouTube ulôn tuan Media Host MD Channel. Bak uroe nyang beurbahagia nyoe lôn tuan ka trok bak makam pahlawan geutanyoe Teuku Umar Johan Pahlawan. Jadi lôn jak ziarah ngon tim dari sanggar kamoe Seung Sam Lakoe. Tapi nyang peunteng that bagi generasi muda peureulée tapeusampoe nyoe dum kheueh keusetiaan pahlawan nanggroe geutanyoe untuk geureubot nanggroe nyoe dari jajahan kafé Beulanda. Dan dumnoe kheueh keusetiaan panglima-panglima gobnyan hase sumpah geuba meubuleuen keunoe manyét geuh. Jadi nyang han ék tapike jinoe ngon aseupah han ék tajak ngon tapak. Tapi jameun duroe Awe, duroe Deukô ureuëng nyoe seutia. Jadi nyoe ho geutanom makam bak pucôk Mugo. Daerah Uteuen Mugo, nyoe uteuen nyang paleng leubeh. Alhamdulillah, pujoe keu Tuhan nyang peujeuet alam bandum hai adoe. Mudah-mudahan ngon izin Tuhan, nyoe ulôn tuan ka trok uroe nyoe. Keunoe syedara bak makam pahlawan, sidroe peujuang Teuku Umar tanyoe. Beuna taingat, wahé o intan, generasi lôn sayang agam ngon binoe. Seujarah-seujarah tabaca rijang, pakiban pahlawan geureubot nanggroe. Bak kafé Beulanda masa saboh jan, lam peujuangan gigée han bagoe. Fi sabilillah, tuwah buleuen trang, uroe ngon malam, seumangat han bagoe, peudeueng ngon tumbak hai pak lôn sayang, sabe geutayang bak kafé pindo. Deungon seumangat nibak masa nyan, keudeh bak Tuhan doa peusampoe. Seumoga meurdehka saboh tujuan, nanggroe geupulang keu aneuëk cucoe. Oleh kareuna nyan, wajéb hai rakan, sigoe-goe taulan neusaweue keunoe, neujak ziarah bak makam pahlawan, neujak beurijang doa peusampoe. Meunyoe tapike até di dalam, rasa hai rakan seudeh han bagoe. Seujarah peujuangan sidroe pahlawan, wahé o rakan bak bela nanggroe. Nyoe Teuku Umar masa saboh jan, peureunah di gobnyan lam seujarah nanggroe. Bak kafé Beulanda meunyeurah masa nyan, tapi tujuan kon beutôi hai adoe. Teuma óh dudoe geubalek gagang, nyan kapai prang geupuwoe keunoe. Tujuan kafé nyang jahé hana ban, banmandum geuprang si kafé pindo. Dalam seujarah neubaca rijang, memang cukôp trang wahé e adoe, seuhingga bak saboh watée ka troh suratan syahid di gobnyan wahé e adoe. Bak 11 Februari 1899 buleuen Ramadhan, nibak masa nyan wahé e adoe, idéh di Panté Ujong Kalak, e pak lôn tuan, sinan kheueh gobnyan bak Allah geuwoe. Seuhingga manyét geupuplueng rijang, geutanom masa nyan na padum pat hai adoe. Meunan seujarah neubaca rijang, dalam catatan seudeh han bagoe. Meunyoe tapike, meunyoe takeunang, hanjeuet takarang, wahé adoe. Di lôn lam até leupie hana ban, kadang ôh rakan payah roh tamoe. Jadi, syedara ulôn tuan, nyoe lôn ka trok keunoe, peureulée cit tabaca bacut syaé dalam spontan lagée nyoe lôn karang lam seueng, ka lheueh kamoe jak baca doa, jak baca kulhu ngon teungku khadam disinoe. Jadi, seujarah-seujarah nyang na di Aceh, teumasok seujarah Teuku Umar Johan Pahlawan, aneuëk muda generasi peureulée baca banmandum, peureulée teupeue. Kareuna pakon? Mangat nanggroe udeb geutanyoe lagée nyoe, kareuna na peujuangan para syuhada-syuhada fi sabilillah. Deungon niet até tulôh ikhlas geupeujuang nanggroe nyoe, kon keudroe tujuan keu aneuëk cucoe. Syedara ulôn tuan peunonton YouTube banmandum, jinoe tatanyong bacut, tapeugah-peugah haba deungon teungku nyang khadam disinoe. Jadi mudah-mudahan ngat meupat uram, ngat meupat ujong, adak neujak kunjong ka meuho punca. Oleh kareuna nyan, tanyoe beumuphom, wahé adék-adék lôn, seujarah bansa. Inoe dilée, jinoe tameurumpok deungon teungku, tateumanyong siat. Jadi, syedara, nyoe meurumpok langsong deungon nyang khadam disinoe, yaitu Teungku Zamzami. Nyoe tatanyong bak gobnyan bacut, nyang peureulée seujarah nyoe nyang beutôi, ya. Jadi, Teungku Zamzami, nyang phon that ilée, droen padum ploh thon ka jeuet keu khadam disinoe atau neuuroh nyoe teuntang makam Teuku Umar? Alhamdulillah, Abi, syedara mandum, alhamdulillah, lôn tuan ka na peuet thon, leubeh kureueng ka sikureueng atau leubeh kureueng, ya. Peuet thon, insya Allah, lôn tuan rawat teumpat almarhum, sama-sama ngon rekan-rekan nyang na tugas di sinoe, insya Allah. Jadi kon droen mantong? Alhamdulillah, kon lôn mantong. Na ramé-ramé? Na ramé-ramé, insya Allah. Kemudian, nyoe kan na seujarah ureuëng hana geuteupeue ngon persis kan. Ya. Jadi lheueh syahid gobnyan bak 11 Februari 1899. Betul. Di Ujong Kalak, betul, nyoe kan geupuplueng. Ya. Geupuplueng lé panglima-panglima. Betul. Ha, jadi jasad nyan padum pat geutanom? Insya Allah, menurut kamoe teupeue, kan, dari sejarah ureuëng awai-awai, ureuëng tuha-tuha, dan kamoe cok dari sejarah nyang ka geucetak oleh Pemda. Pemda Aceh Barat. Ya, Aceh Barat. Jadi, na geuseumiyueb gobnyan di Pasi Meugat. Pasi Meugat. Setelah syahid di Batée Putéh, Ujong Kalak, almarhum geupuplueng laju oleh panglima pasukan nyan, sampai keudeh rot Reudeup, sampai keunoe u Pasi Meugat. Nah, jadi di sinan almarhum na geuseumiyueb leubeh kureueng 6 buleuen. 6 buleuen. Ya, di samping kuburan ibunda beliau. Ibunda beliau. Ya, insya Allah. Oh, nyan 6 buleuen pinah lom. 6 buleuen di sinan, geupinah lom jenazah, mungkin ka ragu, takot iteupeue, karena ka iseutôt. Ya, oleh kafé. Kafé. Jadi geupuplueng lom keunoe u Cot Manyang, Desa Mugo. Desa Mugo. Ya, di sinan leubeh kureueng na 8 buleuen. 8 buleuen. Geuseumiyueb, ya. Jadi troh bak 8 buleuen nyan, mantong ragu. Mantong ragu atau na isu-isu ka iteupat makam jenazah beliau. Kemudian geucok lom jenazah di sinan, baru geuba keunoe u glé Gunong Rayeuk Tameh. Oh, nyoe nan Gunong Rayeuk Tameh. Ya, Desa Mugo Rayeuk. Nyoe Mugo. Jadi nyoe bak makam nyoe, ya, Gunong Glé Rayeuk Tameh. Ya. Nyoe keunoe, berarti hana geuteupeue. Alhamdulillah, dengan izin Allah Taala, jadi almarhum jenazah beliau sampai, alhamdulillah, sampai jinoe alhamdulillah mantong teutap sinoe, dan semenjak lheueh nyan, jadi pasukan Belanda nyan hilang jejak, gadoh jejak. Ya. Gadoh jejak. Beutôi. Ya, geusom oleh panglima pengikut beliau, termasuk ureuëng syiek monyang tanyoe di Gampông Mugo. Ya. Jadi nyan keuban syedara, Jiôh bak geuba jeunazah dan pernah geutanom nyoe kuasa Allah Subhanahu wa Taala, walaupun ka 6 buleuen, ka 8 buleuen, tapi meunyoe meunurot lam seujarah utoh mantong. Nyang kana ureuëng prang sabe, ya. Nyoe keu keulebihan ureuëng syahid, ya. Keulebihan ureuëng syahid. Maka ureuëng syahid bék takheun maté, beuthat hana lé nyawöng lam badan. Jadi oleh karena demikian, peunteng bagi aneuk-aneuk muda neubaca seujarah-seujarah nyang lagée nyoe rupa mangat teuingat nanggroe geutanyoe kon ka lagée nyoe, teutapi na peujuangan ilée untuk geureubot merdeka. Cuma bacut teuk, Tuan Sami. Insya Allah. Nyan bak geutanom-tanom gobnyan nyan kuburan nyang ka geuba keunoe na beuet mantong beukas? Ya, mantong beukas. Mantong. Mantong beukas. Nyang di Cot Manyang mantong beukas, tapi di Pasi Meugat hana lé karena ka dicok lé ie, ya. Ka dicok ie krueng. Oh, tabak tok ie, ya. Tok ngon krueng. Jadi, bekas-bekasnya mantong kan, tempat-tempat peuniôh mantong. Jadi, jinoe di Cot Manyang mantong, alhamdulillah. Ya. Bahkan ka lheueh meupeugöt ngon ubong, ngon tameh, tapeudap teumpat beliau kan. Ka lheueh, alhamdulillah. Alhamdulillah. Oh, ka na cit nah. Na cit. Kemudian, bak akhé nyoe keunoe, tiep ulang thon, na geupeugöt prosesi adat. Nyoe, nyoe beutôi. Tiep ulang thon. Nyoe thon nyoe bak 2020, uroe nyan padum? Bak 11 buleuen hari, 2022 nyoe ka lheueh, alhamdulillah. Jadi nyang keu? Nyang keu 122. 122 thon. Ya. Jadi, keunoe geujak pejabat-pejabat nanggroe. Ya, dari Pemda kan. Meunyoe upacara laén hana? Hana lom. Miseue uroe pahlawan atau uroe 17 hana, no? Hana, ya. Tanyoe teutap uroe syahid gobnyan. Syahid gobnyan. Memperingati HUL. Oh. Jadi, syedara, inoe kheueh wawancara bacut paneuk deungon Teungku Zamzami, tameulakée bak Allah Subhanahu Wa Taala, deungon beureukat geutanyoe tasatóh makam syuhada, kubu syuhada lagée nyoe, geutanyoe geubri rahmat Allah Subhanahu Wa Taala nyang phon that lé keu nanggroe Aceh, nyang bahwa nanggroe Aceh nyoe beusabe aman dan teuntram, karena nanggroe memang nanggroe aulia. Teuma kadang le masalah-masalah dalam nanggroe nyang hana göt, nyoe kon salah nanggroe, bék peusalah nanggroe. Peucit salah mungkin ureuëng dalam nanggroe. Ya. Tapi nyoe nanggroe teutap göt. Tameulakée Teungku Zamzami dan ngon-ngon gobnyan nyang urôh kubu nyoe, walaupun geugaji lé peumeurintah nyoe takira hana seubeurapa, tapi tuloh ikhlas gobnyan, geutheun jamok, geutheun ujeuen, geutheun peunekheun hék, peulom musém lagée nyoe, nyoe keuh musém peue? Musém gugur, ha? Musém gugur, gaya jah na peue kira, meunang sampôh ka rhot lom. Ha, tetapi tetap, ha? Alhamdulillah, tetap seumangat. Insya Allah. Nyoe keuh beusabe lam ridha Allah, panyang umu, mudah rezeki, dan geutanyoe mandum, meunan cit lôn tuan dan kru-kru kamoe dari grup Siong Samlako nyang peulara adat dan seni budaya Aceh, dan meulakée bak Allah Subhanahu Wa Taala kamoe banmandum beusehat tuboh, sehat badan, panyang umu untuk kamoe peuturi, yaitu deungon adat dan budaya kamoe peuturi, yaitu seujarah-seujarah awai keupada generasi deungon acara lagée nyoe rupa. Akhé haba, meu'ah beurayeuk Teungku Zamzami ka teuganggu droeneuh. Hana peue-peue, insya Allah. Jadi nyang penting, tanyoe na dalam ridha Allah Subhanahu Wa Taala. Amin, amin, ya Allah. Akhé haba syedara, inoe mantong dari ulôn tuan Cik Media House, teungoh akan tasambong lom di teumpat-teumpat nyang laén. Sabai, sabai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.